Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka. Lero tsiku lachisanu mulungu umenewo wa 13 mu nyengo ya pachaka. Takumananso lero pano patilankhule na Ambuye. Lero pa 5 Julayi chaka chimenechi cha 2024 kuti timve zimene chauta lero akufuna kutilankhula ife ana ake. Ndipo lero mawu athu oyamba tiwatenga m'buku la mprofeti Amosi mutu wa 8 kuyambira ndime ya 4 kulekeza ndime ya 6 kudzayambiranso ndime ya 9 kulekeza ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apepetio Phiri kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo timva mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Mateyu mutu 9 kuyambira ndime ya 9 kulekeza ndime ya 13. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerard Malota kuchokera ku St. Joseph Chiphwanya Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Amosi. Amosi adati, imvani izi, inu amene mumapondereza osowa, inu amene mufuna kuwononga anthu osauka a m'dzikomu. Inu mumadzifunsa kuti, kodi chikondwerero chakukhala kwa mwezi chidzatha liti? Kuti tigulitse zinthu? Kodi tsiku lopumula la Sabata litha liti? Kuti tigulitsenso tirigu? Kutinso tipeze mpata ochepetsera miyeso ndi kukweza mitengo, ndiponso kuti tichenjeretse anthu ndi masikelo onama, kuti osauka tiwagule ndi siliva, amphawi tiwagule ndi nkhwayira, kutinso tigulitse ndi mankhusu omwe a tirigu. Ambuye chauta akunena kuti, pa tsiku limenelo ndidzadetsa dzuwa masana, ndidzagwetsa mdima pa dziko lapansi dzuwa lili nde. Zikondwerero zanu ndidzazisandutsa kulira, nyimbo zanu ndidzazisandutsa zamaliro. Ndidzakuvekani chiguduli nonsenu pathupi panu, ndipo mitu yanu yonse idzachita dazi. Mudzakhala ngati nakubala olirira mwana wake mmodzi yekha. Tsiku limenelo lidzakhaladi lowawa mpaka kutha kwake. Ambuye chauta akunena kuti nthawi ikubwera
pamene ndidzagwetse njala m'dzikomo. Sidzakhala njala ya buledi kapena ludzu la madzi ayi, koma njala yosowa mawu achauta. Anthu azidzangoyenda uku ndi uku, kuchokera ku nyanja ina kunka ku nyanja inanso. Azidzangoti piringu-piringu, kuchoka chakumpoto kunka chakumvuma. Azidzafunafuna mawu achauta, koma osawapeza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Mateyu. Pa nthawi yomweyo Yesu atachoka pamenepo adaona munthu wina dzina lake Mateyu ali pa ntchito m'nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, iwe unditsate. Iye adanyamuka kumamutsatadi. Tsono pamene Yesu ankadya m'nyumba, kudabwera anthu ambiri okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa kudzadya nawo ndi Yesuyo ndi ophunzira ake. Pamene Afarisi adaona zimenezi, adafunsa ophunzira a Yesu kuti, bwanji aphunzitsi anu akudya pamodzi ndi okhometsa msonkho ndiponso ndi anthu ochimwa? Yesu atamva zimenezo adawayankha kuti, anthu amene ali bwino sasowa sing'anga ayi, koma amene akudwala. Kamvetsetseni tanthauzo la mawu aja akuti, ndimafuna chifundo osati nsembe. Inetu sindidabwere kudzayitana anthu olungama koma anthu ochimwa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tikumva tsiku la lero, mawunso amphamvu kwambiri, mawu ofunikira kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pa moyo wathu makamakanso wa Chikhristu. Mawu amene akutikumbutsa kuti tipewe kuweruza ena, tipewe kunyogodola ena, tipewe kuweruzana anthufe. Pachichewa pali mawu aja amene timati anyani sasekana zikundu. Anyani sasekana zikundu. Muthenga wabwino tikuona Ambuye Yesu Khristu akuyitana mkulu wina okhometsa msonkho, Mateyu kapena kuti Levi, kuti akhale ophunzira wake. Zimenezi zimene Ambuye Yesu Khristu akuchitazi poyitana mkulu okhometsa msonkho ameneyu kuti akhale ophunzira ake, kuti azimutsata, akhale mgulu la ophunzira ake, sizikusangalatsa Afarisi, zikuwanyasa, zikuwabowa. Sakukondwera naye Ambuye Yesu Khristu, akuzifunsa kuti mkulu ameneyo wachita chisankho chimenechi chifukwa chani? Kuyitana anthu amenewa sakuwadziwa anthu okhometsa msonkho khalidwe lawo. Afarisi sakukondwera naye Ambuye Yesu Khristu. Tikudziwa bwino kuti Afarisi tupaja anali anthu amaudindo awo, anali anthu akuluakulu, mabigi pakati pa Aisraeli aja, pakati pa Ayuda. Ndipo iwowa ankazimva kutsata bwino malamulo a Chiyuda. Ankadziona ngati iwowa ndi anthu amene akuyenera kumalandira ulemu pagulu pakati pa Ayuda aja, chifukwa anali anthu ophunzira ndithu, anali anthu otsata bwino za chikhalidwe komanso chipembedzo cha Chiyuda. Tsono tikamaona kuti pakati pa Ayudatu anthu okhometsa msonkho amadedwa kwambiri ndi Ayuda, ankadedwa kwambiri ndi anthu, chifukwa anthu okhometsa msonkho amenewa ankatengedwa ngati ndi anthu akuba, ankatengedwa ngati ndi anthu amene amazunza anthu anzawo, ankatengedwa ngati anthu amene amapondereza anzawo. Kwaukuluakulu anthu ankaona ngati iwowa ndi abwenzi a mfumu ya ku Roma.
anthu amene amachotsera anthu aja ufulu wawo umene wamakhala nawo moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tsono anthu amenewa analibe dzina labwino pakati pa anzawo, amatengedwa ngati kagulu ka anthu ochimwitsitsa kwambiri pakati pa Ayuda aja. Choncho malingana ndi Afarisi, poona moyo wa anthu okhomesa msonkho chotere, Ambuye Yesu Khristu samayenera kudya nawo anthu otere, samayenera kuti azipanga nawo associate anthu otere. Ayi, anali anthu amene amayenera kuti azidzudzulidwa, anali anthu amene amayenera kuti azisalidwa, chifukwa anali anthu opanda dzina labwino pakati pa Ayuda. Nafetu lero sikuti tikusiyana kwenikweni ndi Afarisiwa, sikuti tikaona moyo wathu tingaweruze Afarisiwa kumawaseka, chifukwa zomwezi zimene amachita Afarisi ndendende zimene ifenso lero anthu amasiku ano, Afarisi alero, Afarisi amakono, Afarisi alero kumalawi kuno, tikumazichita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Anthu ufe timasala ena nkumaweruza anthu ena chifukwa cha zofowoka zawo. Anthu ufetu tindikhalidwe lomaziyeretsa ife eni, nkumaona ena kuti awa ngosayenera zinthu zabwino, koma ife ndamene tikuyenera zinthu zabwino chifukwa ndife anthu oyesetsa, chifukwa ndife anthu abwino, chifukwa ndife anthu odzitsata, ndife anthu amene timaoneka ngati ndife anthu opemphera. Nthawi zina timalimbana nkumanena kuti yayi awatu sakuyenera kuti azicheza ndi awo, koma awo akuyenera kuti azicheza ndi ife chifukwa ifeyo ndiye oyenerera kuti tizicheza nawo anthu amenewo. Timaona kuti anzathu awa sakuyenera izi, anzathu awa asamanjoye, asamakondwe, koma ifeyo ndamene tikuyenera zimenezi, ifeyo ndamene tikuyenera tizinjoya, ifeyo ndamene tikuyenera tizidyerera zimenezi, ife amene tikuyenera tizikondwerera zimenezi pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma Yesu akutitsutsatu ife anthu amaganizo opotoka chotere, anthu amaganizo acho mchingati Afarisife, akutitsutsa lero ife Afarisi ambado una Ambuye Yesu Khristu. Akutiuza, akutionetsa kuti inetu ndinabwera kudzapulumutsa anthu otere kuti akhale pabwino. Ambuye Yesu Khristu sanakabwera kumazasakasaka anthu oyera kale mitima, koma anabwera kuti azasakesake nkhosa zotayikazo, azasakesake anthu ofowokawo, azasakesake anthu ochimwawo, anthu amene ife timasalawo. Imeneyo ndiye ntchito ya Ambuye Yesu Khristu, kuti akokose anthu amenewa abwere nawo poyenerera, abwezeretse nkhola la Mulungu, ayike malo amene anthuwa akuyenera kuwayika. Tizizindikira nthawi zonse kuti tonsefe ndife anthu odwala, ndipo tonsefe tikufuna Ambuye Yesu Khristu kuti atichiritse. Tizizindikira nthawi zonse kuti ifeyo tilibe chifukwa china chilichonse choweruzirana. Nthawi zina tikaona zofowoka mwa ena, malo mowauza anthuwa, mowapanga approach ndi kuwathandiza kuti ayesetse asinthe, timayamba kuba makonde ndi anthu, timayamba kuwajeda, kuwajogodola anthu amenewa, timayamba kumawanyoza ndi anthu kuti inu mufuna munthuyo asinthe, nanga munthuyo mawu moti mumuthandize kuti asinthe, mukauza bwanji awo mavuto a munthuyo, awo sangasinthe moyo umene munthuyo akuchita. Choncho chabwino chakuti tilimbe mtima ndi kumpeza munthuyo kuti asinthe moyo wake. Zimenezitu ndi zimene Ambuye Yesu Khristu amafuna. Tizikhala anthu okondana, anthu ofunirana zinthu zabwino, osati tizidzudzulana, osati tiziweruzana ncholinga chakuti ena ake aoneke ngati anthu oyipitsitsa, kuti ena ake aoneke ngati anthu amene samazitsata. Ayi, tonsefe ndife odwala, tikufunikira dotolo Ambuye Yesu Khristu. Nthawi zina tikaona zofowoka mwa anzathu, samadedwe kukhosi, koma tizizindikira kuti ifenso zofowoka zimene ali nawo awozi ifenso timazichita. Kungoti mwina nthawi zina anthu saziona, koma tonsefe tili ndi matenda athu, ena ooneka kugulu kwa anthu, ena osaoneka kugulu kwa anthu. Matenda ena amene akutipha chamkatikati chifukwa chadyera, chifukwa chodzimva sitifuna kusintha, kumafuna kumaoneka kugulu kuti ayi ifetu ndi anthu abwino, ayi ifetu ndife anthu otere, koma awo ndi anthu ochimwa, awo ndi anthu otere. Ayi, tiyeni tichenjere, tiyeni tonse tidziwe matenda athu, tidzichepetse, ndipo tikadzichepetsa Mulunguyo adzatiyeneretsa. Koposa tiwamvetse ena amene ali odwala ngati ife tomwe, tisamakhale kalikiliki kuweruzana. Ayi, kuti awa matenda awo ndi akayakaya bolanso aine. Ayi, tonse ndife anthu odwala, tikuyenera kuti timvetsane. Koma tikapanda kusintha apo ndi tidzaona zowawa ndi kulangidwa
ngati zimene akukamba profeta Amosi mawu oyambaja. Makosana aja amene samafuna kumvera mawu a Mulungu, makosana aja amene amawachitira anthu anzawo zinthu zoyipa, Mulungu adawuza kuti ndidzakulangani. Choncho ifenso tidzaona zowawa ndi kulangidwa ngati sitisintha moyo wathu omaweruza anthu ena. Tidzamva zowawa ngati makosana aja amene amawachita zinthu zowawa nthawi ya profeta Amosi. Tiyeni timpemphe Mulungu aliyeretse mitima yathu. Timpemphe Mulungu atipatse mphatso yakudzichepetsa. Timpemphe Mulungu atipatse mphatso yomvetsa anthu ena, kuti tikatere tizikhala bwino ndi anthu ena, tikugwira nawo ntchito limodzi anthu angakhale mu zofowoka zawo. Amen.